Barikmo, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha wngthung. Ani rangchakni khapni takhuk tei bukhuksong, haino hai jora kaham phaikha chwng Kaitorni kok swrwngnani. Chwng saimano din sal belai hamya, o corona virus ni bagwi kwbangma motho panda khlai manya, baksa ba khlai mano. Tini ang nokni bagwi, aboni bagwino jotono hamari manthung hwnwi subject kaisa tubui phaikha. Tini elembakni pirjaknai tei salaijaknai swrwngjaknai subject hwnkha khe yaphangni motha tei puitu khlainairok tonglaimani. Yaphangni motha mean early church ni believers rokni kok tei tabuk chwng swrwngjaknani kok. Tini Believer Christian Church elembak motwi chini samungni tei koktwi, koktun kothoma kaham, aboni bere ang kaisa chongkha Samungni chapter 4 verse 32 ni simi 37, aboni logi ang chapter 2, 42 ni simi 47 naikhlaiyanw. Takhuk bukhuk, elembakni kokno tabukni chwng joto belai khwnathai kaham khe, samung bwchap, ma wngkha Phola Kwtharni bwchap, tai ektu yaphangni Khristian poito khlainairokni phunukjakmani tai omo swrwngjaknai. Mono yaphangni kok. Yaphango puila Kaitorni bwsarok bahai khe wngkha, bahai khe tongkha, abono twi chwng khwna nango, pori nango tei swrwng nango. Tabuk Samung chapter 2 ni verse 42 tei 47 o haino swijak, borok chongkhorokni thani swrwngma bai, thangsa wngma bai, pal chalaima bai, tei suri sanma bai khe tonglaikha. Ang oro soita swk point tikhlai sao na, khwnadi, ang kwbangma jagao phuk phwrwngkha, shortly haino haino saphirano. Borok, mane yaphangni Christian rok, poito khlainai rok, borok chongkhorokni thani swrwngma bai. Number one point kok khe mo se swrwngma bai. Orthat, takhuk bukhuk, yaphangni Christian rok borok swrwngo. Borok jesa lekha pora gwnang wngthung, chakri kotor wngthung, chakri kwrwi wngthung, kheto bisi khlai wngthung, school college porinai wngthung, borok chongkhorokni thani swrwngo, orthat Kaitorni selengrokni thani swrwngo. Jesa sipan tongthung, borok humble wngo, tei mai ok khwi bahai twi kangma hai khe Kaitorni kokno Kaitorni borokni thanio swrwngo. Omo se kaisa number one point swrwngjaknai. Tabukni Christian rokni saimanjaknai bo omono, o yaphango chongkhorokni thani believers rok swrwngma hai, tabuk bo nwng jesa phano sikkito wngdi, educated wngdi, Kaitorni kokthai no, Kaitorni kokthai pirnai, Kaitorni selengna swrwngmani abo, abono kaham, tei abono historical, abono biblical. Kha khlai buji gwnangnai. Second point, oro haino sajak haino hai chwng nukha, borok thansa wngma bai. Borok bo oroi poroi tongmani no. Phiya ba Christian rok, poito khlainai rok, borok twrwk twrwk thansa khe tongkha. Thansa ortho tamo? Thansa mane pal. Pal hwnkhe sal. Christian ni yaphangni swrwngjaknai chwng omo se, tabukni Christian rok, ulni Christian phano wngthung, thansa jinis. Thansa abo belai kaham. Thansa o chwng oroi poroi wngna kok kwrwi. Waisa oroi poroi wngkhe no Soitan phai hapai sinai. Soitan omo hai kheno samung tango. Tei motha o dera rwo. Chini hik sai wngthung, takhuk wngthung dera rwo. Boni bagwino yaphangni believers rok borok thansa wnglaikha hinwi sao. Tabukni Christian rok tabukni tongmung chamung yakarwi yaphangni early church ni o kokno twi swrwngna dorkar, tai thansa wngna dorkar. Tei kaisa o verse 42 ni no swrwngjaknai khe borok pal chalaima bai, pal chalaima mane fellowship, oro pal chalaimani kok tei kaisa Subraini panda eba Eucharist. Yaphangni Christian rok borok Subraini panda sara borok panda khlaiya. Abo sakha khe tabukni Christian rok swrwngjaknai. Tabukni Christian rok na yaphang, na buchuk, na pal, na sal, podrei pod wnglai tongkha. Elembago phaidi, nwng kwbangma saimanai, history naidi, nwng teibo kaham khe swrwng manai. Paithakni kok tamo sao kha, suri sanma bai khe tonglaikha, borok suri sanma bai khe tonglaikha. Khaphangni takhuk tei bukhuk song, Khristian jibon, poito khlainani langma, suri manino kaisa chini pran, omo hai mol hamya, tong kesep, chacharara, asari jorao surima baino chwng raklaima tongnai, surima baino chwng ma chubalainai, surima baino chwng motharokno Kaitorni hani samungno bwskang bwskang ma twlangnai, kha khlaio kisisa buji khna hanai. Sakai yaphangni believers rok Kaitorni selengrokni aro swrwngo, borok thansa khe tongo, tei borok pal chalaio, tei surio. Tabuk 46 tei kaisa point kok se, borok noktharo sal brum brum kuthum laimang tonglaikha. Orthat nokthar mani temple of God, Kaitorni noktharo borok sal brum brum kuthum laimang tonglaikha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, khwnadi seriously. Kaitorni kokthai swrwngdi. Ajkalo kwbangma Khristian phano thwng potri potongwi mothao thangna nangya, motha swnamna nangya, motha nangya, abo hairok sai mano. Phiya yaphangni Khristian rok borok noktharo thangmang tongo. Aboni bagwino tabukni Khristian rok yaphangni mothano swrwngnani chesta khlaidi, tai noktharno hamjakna chesta khlaidi. Corona virus ni jora bai hoito jora jora chwng thangwi manya, abo tei kaisa kok. Hai phano nokthar abo belai important. Aro o chwng Kaitor bai malaio, Kaitorni kok salaio, swrwngo, motha tornani kok tei aro pholani hamari nao pal baksa o kuthum laibo, abo belai naithok. Yaksero thutung thatang kok buini kok ta khwnadi, kwbangma Christian denomination tongnai, motha thang nangliya phung, hai khlai nangliya phung, aborok ordek mordek ni, aborokni yaphang buya, busuk buya. Please, Kaitorni bwsarok yaphang buya, busuk buya ta tongdi, yaphango thangdi. Believer Eastern Church yaphango thangkha, aboni bagwino chwng omo hairokno rwktharwi mankha. Yaphangni kokno rakhokmani khlaimani abo jottoni kaham, ta pokdi. Tei kaisa yaphangni kok nangmani kok kotor, verse 45 o, borok sompoti bai tongma jora twi phalbaiwi a rangno janija nangtwi banta khe rwo. Khapangni takhuk bukhukrok, yaphangni mothao yaphar laimani belai changa, belai kaham. Aboni bagwino borok mothano hayung gwnangwi twi phai mankha. Kok tamo hwnkha khe yapharno, yapharwi manmani abo kha srangmani se. Tabuk chini Believer Eastern Church o, chini Saint Thomas Nagar jaga kotoro chwng samung tang khlai tongo. Aro baksa haching rwnai rwi tongo, cement rwnai rwo, tamnai dosomangso, sorry, donation rwnai rwo. Omo hai khe motha bo dosomangso rwnai rwo, tithe offering podre pod rwo, yapharo tei chubalaio. Tai joto jagao no omo hai wngwi manmani abo yaphango chwng swrwngwi manmani. Aboni bagwino ma yapharmani abo kaham se. Samungo tei sama hai 20, 20 ni 35 o rwnai borok se hamari manjak. Nanani slai yapharnai borok se hamari. Ta pokdi o kokno. Kok song, kok khe omono chwng yaphangni motha wngna bagwi yaphangni o samungni omono thangkha khe chwng yaphangni motha wngwi manai. Tabukni modern world ni yaphang buya busuk buya abo hai wngyawi nwng jekunu faith tradition bai tongdi, omono pori naikhe, history naikha hwnkhe chwng orthodoxy o thangkha hwnkhe yaphangni o believers rok hai wngwi manai. Apostle rok Jisuni sagoro phwrwnglangmani a faith tradition o chwng sogwi manwinai. Omo se kaisa swrwngjaknai kok. Ang khapangni takhuk tei bukhuk song phwrwnglaimani eba phwrwngjaknai kok tongo. Ang pairwkhano, tamo khe tabuk haino hai conclusion, bottom line ni kok belai nangkukmani. Aboni bagwino ang norokno ani bwkhak naisigwi kisa kaham khe khnanani, nojor rwnani, uansuknani bagwi koijago. Omno ang tabuk sanai conclusion, bottom line. Paithakni ekdom bathakjaknai full stop ni kok. Kok tamo hwnkha khe chwng sai mankha oro yaphangni believers rok, a 3000 baptismo wngnai rok, 3000 ni sai phano, 3000 ni sai phano kwbang baptismo wngnai rok, puilani Christian rok, puilani poito khlainai rok, puilani believers rok, abono hwno puilani history, abono hoitono history chengjak Christian rokni, tei abo bahai khe theocracy ni episcopacy o phai phaikha, abono phunukgo. Tamni hwnkhe oro sajakha borok chonghorokni thani swrwngo. Tabuk o chonghorokni thani swrwngo mane Kaitorni selengrokni thani swrwngo. Borok sudu swrwngo, abo simiya, borok bahai khe respect khlainai Kaitor selengrokno, bahai khe borok bai himnai, borokni bwskango bahai khe bachanai achuknai, bahai khe Kaitorni phwrwngjakmani practical life o tongnai, abo se belai kotor yakni Christian rokni. Tabukni Christian rok hoito sak sakni tongmano, sak sak sijakni tongmano, tai history tamo, yaphang tamo, bujiya wng tongmano, yaphang tamo, abono saimanya hino tabukni Christian rokni great crisis belai uanama singjani kok. Aboni bagwino ang norokno tamo buchirwnai hwnkha khe, theocracy ni episcopacy, episcopacy manwi cholimani mera bai mera twi laiya, mera mwrwknai no, mera mwrwknai no, mera rokno phwrwngwi twiyo tei chago. Ajkal kwbangma motha podre pod wng tongmano, phiyaba yaphango chwngno abono phunukgo, phwrwngo. Omono ta pokdi, tei Kaitorni selengrokno manina khlaidi. Bible sao, Kaitorni samung tangnai seba khlainai norokni bagwi sakno yapharnairokni bagwi extremely borokno borom rwdi, tai borokno kokno khnadi. Nwng khlai mano omo? Omo se kaisa proshno. Please, nwng uansuk di. Second ni conclusion bottom line ko hwnkhe thansa. Yaphangni believers rok borok thansa. Orthat borok Subraiyung bai bo thansa. Motha o khoroksa khoroksa bai thansa. Hik sai bo thansa. Sikla bodol bo thansa. Women policy bo thansa. Whole motha, entire motha o hayung gwnangwi bo borok thansa. Soitan chini o thansano salbrum swbai mankhe bini kaham. Omoni bagwino tabuk bortomani Christian rok, yaphangni Christian rok bahai khe thansa khe tongwi kothoma kahamno tubukha, tisakha. Omono swrwngthai, yaphangni itihas, laibumano thangmani, laibumano twimani abo belai dorkar. Ang hambai rwo Believer Christian Church yaphango thangwi mankha. Omo hai kheno uansukdi chwng Christian rok bahai khe chwng thansa khe tonglai mano, abo se kotor kok, bottom line, conclusion ni kok, paithakni kok. Line borok pal chalaima bai, borok pal chalaima hwnma abo actually Subraiyung panda khlaimani se. Baksa motha o Subraiyung panda sak nangya wng tongmano, hanang pinang wng tongmano. Tei yaphango Subraiyung panda eba Eucharist borok kha bai khu bai khe Subraiyungni phwrwnglangmano, daigilangmano, kok rwmano borok manio. Believer Christian Church o abono soi soi pura puri khlaio. Aboni bagwino chwng teibo kaham khe uansukthai. Subraiyung panda motha o clergy, priest rokni bisingtwi, ochai rokni bisingtwi khlaijagwi thangmani abono kaham uansukdi. Tabuk kaibrani yaphangni Christian rokni thani poito khlaiwi hwnkhe swrwngjani hwnkhe suriman bai khe tonglaikha. Surimani abo khe chini hama nama hai. Hama nai khe chwng kwthang tongmaya, srapsa abo haino surima kwrwi khe chwng thwinai. Baksani life surimani kwrwi wng tongkhana, baksani bo kaham wng tongkhana. Kaham to kaham no, surima kom khe suri chidi, o jora hamya rogo, mol hamya rogo, hik sai, nukhung kaisa, motha, je jaga o. Nwng bibak no pogwi thangdi, surimano ta pokdi, omo chwngno kaisa bottom line ni kok, sairamani kaisa. Tei kaisa number 5 ni bottom line ni kok, yaphangni Christian rok thani swrwngjani khe khapangni takhuk tei bukhuk song, borok sompoti bai tongma jora tei phal bai se motha tubuo. Borokni yapharmani bwswk kaham. Tabuk chwng kisa misa jotono income khlaio, ajio, tai yaphang lainani swrwngo belai kaham. Ang tamo sanai hinkhe, yapharwi mayani bagwi se kha dukhu tongthok di. Tei uansuk di, nwng kisa phano rwdi, nwng abo Kaitorni bagwi rwkha, hambai rwdi bono. Tamni bagwi buile tongwi se rwo, nwng le kwrwi titi se rwkha. Kaitor nono hamri khlai glak diba, nini bwkha kaham bai yaphar nono. Kha srang di, yapharno ta khisik di, yak ta khosro di, nini yak khosro khe nwng nini hamari, nukhungni hamari, bwsapatini hamari no khosro ma khlaio. Please, uansuk di, sisa di, bwskango abo. Tei kaisa belai important ni kok, early church eba yaphangni Khristian rok thani swrwngjaknai hinkhe khapang takhuk bukhukrok. Borok noktharo salbrum thango. Chini somosya tamo ba, baksa baksa ni bosoro se waisa phano mothao sobiliya, noktharo sobiliya, talo se sobiliya, kulum kwchang khe to kok kwrwi. Yaphangni Khristian rok ni chwng tamo swrwngna hinkhe noktharo thangnani. Obosoi tamo hai jorao corona virus ni bagwi chwng jora jora nokthar thangmaya wngnai. Kebo nokthar abono hamjaknani belai kotor kok. Kaitor chwngno jora rwnai tei khlaibo tongo. Kok khe tamo khe nokthar no twi, church no twi, Temple of God no twi kaham giyan tongdi. Tabuk omono kwbangma borok phainai nono sanai, nogo tongphano cholio, mothao thangna nangya. Omo haibo sanai, chini Christian dol motha thangna nangya jak, kwbang suina nangya jak, mohai mohai khe khlai nangya. Abo belai wrong. Bible abo hai khe chwng saya. Aboni bagwi nwng choice khlai di omo hai jorao. Nwng bororokni kok da nangnai, giyani gwnang borokni kok da nangnai, na elambakni kok, Kaitorni kok da nangnai. Khub kaham khe decision nanani jora phaikha. Khapangni poito khlainai ani Khristian takhuk tei bukhukrok. Kwbangma ma khe phwrwngna phainai. Nwng uansuk di, Bible ni kok chwngno hai phwrwngkha, nwng abo hai kogo ta thangdi, abo hai interest ta nadi. Kwbangma lokho lokho Christian rok, kwbangma Christian rok tabuk borok rokni kogo se interest nanai, Kaitorni kokno interest nangla. Nwng tabuk bo hai wngnai, nwng uansuk di, choice khlai di. Yaphangni mothao borok Kaitorno loblaio, phiya borok bai kaham hwnjago. Orthat, yaphang Khristian rokni borokni tongmung chamung character belai kaham, moral life belai kaham. Tongmung chini moral life se hamya hwnkhe, chini tongmung se hamya hwnkhe, bahai khe Khristian rok buini pohorwi manai, kwrwngwi manai. Omorok tabuk nini ani bagwi chini bisingo no dewal hai khe bachajak eba gate khulukjak hai wngnai. Boni bagwino tabukni Khristian rok belai kaham khe uansuk thai. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Kaitorno hambai rwo, Believers Christian Church, Episcopal Mission thangwi mankha, yaphangni mothao thangwi mankha. Kaisa jinis uansuk nai di, mothani history, itihas, abo yaphang first, second, third, fourth century ayang no hoite chengjago. Uansuk di, Google rok thang porwi nai di, kaham khe nwng swrwngwi manai, sai manai, tei yaphango thangnani bagwi, yaphango thangwi Kaitorno khulumna bagwi nwng bo jora kaham nai manai, chaitogwi manai, nwng tei nini poribar, abo se tabuk o molo, nwng o molni modern world ni tongmung chamung superficial aro thangyawi, nwng yaphango thangwi, yaphang a DNA a budugo thangwi nwng tabukni Khristian, bo phaiyasakni Khristian wngwi mano. Omo just kaisa mano buchi rwkha, nwng bo haio tong, abo nini choice, aro ang kunu judgment kwrwi, tamo khe elambak samani kokno kisa buchi rwna naikha, yaphangni poito khlainairok eba yaphangni Khristianni kok, abono swrwngwi tabukni o bo nwng romhorwi mano, aro tongwi mano, a faith tradition twi apostle phwrwngma twi nwng thangwi mano, wngya khe nwng bororokni phwrwngmao klai khanai, abo se kaisa uansuk rwnai. Kaham tongdi, din sal hamya, corona belai balaijak, sotorko wngdi, mask kaham khe tubui tongdi. God bless you all, blessing.